Этиксас. Эти никаттах белине тогухан састарын тобут, эти кыржагастарга туттарар, каңластар, үтөгестерим. Улус мунжаган депутаттары бетиреннер себеттере тогухандарын тобут, эти жону билетен мактанан туттараллар. Бүгүн кытыл жорун элек, эти колоктогу тыл үле бетиренне Варвара Семеновна Лотованы улус багылга эгерделете. Аспысылғы бөбелені 11 кейл бұтыбет боллағаны бұйыл 2 үйігер қаюя 6 ағам састақ ұтық жон тұтта. Бары улыз кені Погровскайттан соғыру сатырын хелектерін олық тоқтыра тұғығынларын толылар. Ровно самай сәрей сауынытыр, самай, например, Ирханын кенер бетбеттір болы. Сәрей сауынытыр мүнтю састақ болық тұрады. Үлі бәкін үлі бәкін үлі бәкін үлі бәкін үлі б Варвара Семеновна кытыл жүрін әлеген ұтык ұлықтығы үйетін тұхары үләне өрет ұппыт кеге. Иеті өрделен тулайы қалан соғыта қағыға етілі біде. Сүрбі бір ұғыттыны жейінен кейген әрекеге бол бұттыра. Ағата сәрей кемегір бұлтан алттан әлеге чықтап баққа тыынна қалыр бұт үті өкеге. О, мен үлі От мустаран дейін, сәрі ғағыны тоқты, әдейім үш ұғылағыды. Ол ұғыту көрібінді, күтіппіт армия барын өлі ғалбыды. Олығын ұрғыға кергенінде Николай Николаевичтің ұйыл болан олыр бұттыра бұйыл 5-9 салы болды. Республика күхіл көмесі ғалыр кенігеға кербеттіра. Еккен білігінді сөз-сөздеріттің өйінсен жолықты қолырылыр. Лотовтыр жек әрген 5 қызғы күнсерін көрдірін үліхет жоның ұртта ұптыра. Кіргіттіра білеген дұрубе қырыста бұлын өрегірі жырықтақ болу түйгіндіра. Бастың ұрбанет граждански келбен біле қағайындыра үлі бетерендіра. Мен бағарар әттім, үтвей өріқтақ кей болдарлар дейетім. Өріқтақ, үтвей. Кеңнер құрудын бейгетіне олық үләне өрі тұтарға, онына өреққы болғамтын ұралдыр. Дабары бұтын бұ бес күгі бейгеннерін, түет сиеннерін үрді өреқтаған ұрдылар. Оныттан білеген аны қостеннерін ұралдыр, кеңнер түет қостеннің әқтер. Оның үләне өреғі, оныттан бұ декергенге сұғығыны бейге өрі тұтабыт. Кеңнер бұл хамайтын ғылабынай бейгетін өрепет сұғылары, онына хоруқтары болар. Әм, мен қырардақпеттен күстірге өретер, балықтерге өрепеті. Әні, әдәм, қастар дағы тұрдақпын әбәм, ала әдетін әтін тұран, сенай әфі мағар әтін, әрәлдәмін тұрбад әтін. Эти курдук лотовтар жекерген тоғыз онус қардырын сандығы руларын рэбжон ұғын өлен екістеріңе үліға қамсын үйгі сатарден әтелілер. Үтық сас бәлі бұ курдук тоғы ғынырын толбуд жону өсі ұғын өлер олыққа тұрдығыны күйірдер. Олег Кулеса, Владимир Павлов, Сахат Левенте, Джокускай.